Puila joto media rokno norokno ani khulumung yapharo. Oro tini Pathalia Ghat hangkonni bai luajijak sara Tripura ni nukhung o jaga, Tipu Khoti Somaj hwnwi, Khotriyo Somaj hwnwi borok kaisa tini Choitor mas ni puila Choitor mas 1 tarik hwnwi borok Tripureshwari mondiro mwtai rinai phaikha. O pandao invite khlainai o jaga jehetu ani elaka wng tongma bo borok invite rwmani bagwi borokno belai hambai. Tei oro phainai belai khakchangkha, chwng kwbangma jagani borok rokno chini siri sitini kanmung chumung bai nugwi nai chini mani mani, chini suri mani, bongni mwkhangni je language nugwi nai belai kheno tongthokha ang o jaga. Tamoni hwnmale omo chwng agini simi siri sitini simi khwnai phaimani chwng actually nugo chini Jamatia hoda. Choitor mas ni 1 tarikgo hwnkhe Udaipur Matabari hai khe ba Tripureshwari mondiro borokno o dinni salsao hwnkhe a jagani mwtai rwnani theke arombo khlainai tini salsa bongno yakarwi ma rwo. Borokni nijoswo niyom kanun bai borok a jaga mwtai rinai, mui tui tanwinai, painai phaio. A jagani ongsidar wngnai tini Tripu Khotriyo Somaj bo a jaga part wngnai borok bai manjagwi tini first khlainai borok o jaga posad rok chalainani bagwi ready tabukno program paijak. Omo hai kheno borokni wngkono samungno ang prosongsa khlainai ma saka, narwkna nango chini culture, chini oitijyo, chini tongmung chamungno romwi narwkna nango, bibhinno angle tei narwkna nango, rajnaitik dik diya chwng ma narwknai, chini samajik dik diya ma narwknai, chini sikla rokni yang teibo ma narwknai. Borokni o uddogno belai kheno ang hambai ma yapharo borokni o uddog namani no borok o kaham podokhep namani bagwi no. Chwng khwnamani to o mondir sompurno bai control tongmani chini borok rokni yagono abo jug jug tongwi tamo khe ba bo somoyo swlaijagwi hai wngwi thangkha. Hwnkhe chwng tini omo haini logi logi no chini Khoyerpurni Khatri Puja je Chodo Debota mondiro thangkha hwnkhe chwng aro bo nugo, khoroksa bwrwi mwtaini je mondiro aro chwng nugo a jaga hwnkhe tabukbo chini borok rokno chontai gailem mwtai rwnai jotono chini borok no tongbaikho. Oro bo agi tongmani wngna chwng mo hai khe history repeat hwnma hai twrwk twrwk mo hai kheno borokni bisingtwi phano da chwng chini mwtaino phirogwi manphino chwngni chini yagono culture phirogwi phaiphino, chini borokni yagono mwtairok mondirok jate phaiphitwng abo twrwk twrwk chwng ma chaitongnai chesta ma khlainai, alert wngnai chini mani mani surimani khulumani bisingtwi omo phaitwng tei borokni omo borok simi borokni kahamni bagwi simi tini suriya khulumuya borok somogro chini Tiprasani chini Khotriyo somajni, chini joto Tiprasani bagwino borok tini suriwi o jaga boli toli rinai phaikha. Aboni bagwi bo borokno teisa hai hai hambai yaphar phio. Chini borok rokni bagwi suri phaimani bagwi.